Anef-asen ad leɛben, a Walid, atan uzemmur dinna. Ayi. Walid. Ayi. Ak-qqaren yemmut Gayed Ṣaleḥ. A wi t-id-isekren ad s-iɛiwed. Acu tiniḍ tura, acu tiniḍ tura mi yemmut? Balak ad tṣeggem tura tmurt, ad ikemmel ɣef wayeḍ-nni i yesḥerqen akken, i yesḥerqen, ad serrḥen. Ad yeɛfu, ncallah ad d-awin lxir. Ad iṣeggem Ṛebbi tamurt. Ad isserxes Ṛebbi ayen ɣlayen. Dɛwat lxir tura imi kem. Ayen ilhan. Ih. Ad issexsi Ṛebbi times iceɛlen. Ad iserreḥ Ṛebbi abrid, iɣriben ad d-tasen ad tuɣalen. Wagi ad illan dagi, ad sen-ifteḥ Ṛebbi iberdan ad ruḥen. Aya ṣaḥitu. Hata. Acu? Ccɣel uɣerda. Anwa? Gayed Ṣaleḥ. Acu s-xedmen? Fkan-as iɣerdayen. Ak sqelelḥen-d ccɣel n ṭṭebba. Eh? Acu tiniḍ akk tura deg wakka, mazal akka? Ad sen-ikemmel Ṛebbi akk ar waki. Bac ad terked tmurt. Arraw-nsen ɛni akka, kul yiwen ikseb ayen ur ksiben medden. Ad akka, inaten ṭumubilat, Allah, Allah, amek akk di lxareǧ. Ččan swan, nekkni Leqbayel, tibṣelt ur tt-nerwi ara. Ih, arrac ɛni akka ččaten akk lebḥer msakit. Dɣa ten-ičča lebḥer, ay. Ih, iqcicen. Ad ten-irḥem Ṛebbi. Leqbayel ɛni akka akk ččaten, ččan-ten ifrax, nnaten leḥwa deg wasif. Yerna arraw-nsen ɛni akka sɛan lviza, sɛan ad tɛeddin, Allah, Allah. Bla iṣurdiyen akk yiwi. Ɛni akka wa di la Suisse, wa di Paris, wa di kul tamurt llan deg-s. Win yesɛan 10 warraw-is, iga-yasen tawil. Akka. Nekkni yiwen yečča-t lebḥer. Efk-aneɣ tura ddeɛwat lxir, imi kem akka-yi. Hata-ya. Ad yeɛfu, ncallah, ad ten-ikemmel Ṛebbi akk, ad ruḥen am yat yenqeḍ Ṛebbi akk am yizan. Ad sen-d-ifk Ṛebbi sselṭan lɛali ad ibedden akk-sen. Ad wen-iserreḥ akk iberdan lɛali. Ad d-isserxes tamurt. Hata-ya. Wigad akka i d-iggran, ad sen-ig Ṛebbi akk am aki. Ad ruḥen kan s inu mernu. I umeddakel-inu ixeddem di Lmeɣrib, amek acu as-tiniḍ? Winna ad s-d-ifk Ṛebbi lehna. Ih. Ad s-ifk Ṛebbi ṣṣeḥḥa. Ih. Ad s-ifk Ṛebbi ayen lɛali, jwaj. Werɛad yezwiǧ. Ad s-ifk Ṛebbi jwaj lɛali. Yemma-s isem-is Malḥa, ma s-tessawḍeḍ sslam i yemma-s. Atan ma tneqqeḍ azemmur-nni, ad kem-iɛin Ṛebbi. Ḥder iman-im ɣef izerman. Akka, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Hata.